pewnie idziesz pochylony drogą, co nigdzie nie prowadzi. Tak jak po fali, tak jak po linie, jak nad przepaścią idziesz drogą. Tak jak po fali, tak jak po linie, nie widzisz ziemi pod stopami, w powietrzu lekko zawieszony. Urodził się 4 lutego 1949 roku we wsi Płąchawy w województwie kujawsko-pomorskim. Są bardzo barwne, bardzo takie malownicze. Proszę mi powiedzieć, jakie są ulubione może tematy pana wierszy, co pana inspiruje w pisaniu? Jacy autorzy najbardziej pana inspirują? Czy są jakieś ulubione utwory pana poetyckie? Wiecie, co mnie inspiruje do pisania wierszy? No przede wszystkim babcia mnie inspiruje. A inspiracje przychodzą jakby znikąd, nie wiadomo kiedy. Idę przez góry sobie i widzę takiego dużego zielonego pająka. Rzecz niespotykana, bo pająki z reguły nam się kojarzą z czymś brzydkim, a tutaj piękny taki pająk, no i już powstał wiersz o pająku. Natomiast jacy autorzy, nie będę oryginalny. Zawsze mnie fascynował Mickiewicz i pozostałem jemu wierny do końca. W młodości znałem prawie wszystkie jego utwory na pamięć. Teraz już nie znam. O, tam jedzą, piją, lulki palą, tańce, wulanka, swawola, takie. Takie utkwiło w głowie, bo to no, czymś przyjemnym. No i to chyba tyle na ten temat. Kiedyś myślałem, że najpiękniejsze niebo to jest na Pomorzu, tam w okolicach Grudziądza, gdzie się urodziłem, ale zweryfikowałem te swoje przekonania. Najpiękniejsze niebo jest nad Pieszycami, zwłaszcza jak jest bezchmurne, zwłaszcza jak jest pełne gwiazd. Pytała mnie Basia, co mnie inspiruje do napisania wierszy, a tym razem inspiracją była obecność w tej tawernie, gdzie babcia no trochę tam porządziła. Wiersz nosi tytuł Tawerna Uchenia. Na spotkanie rodziny, na wesele lub chrzciny, na ciasteczko i kawę, na zdrową popijawę, na przyjęcie i stypę, na zdrowie i na grypę, na przyjaciół witanie, na cioci pożegnanie, na poprawę nastroju, na animusz do boju, na radości i smutki, na nasz żywot za krótki, na świat, co się nie zmienia, jest tawerna Uchenia. Są tam stoły dokoła i zabawa wesoła. Heniu wspaniale zna się na rzeczy, nawet ci chandrę ciężką uleczy. Ciągle ulepsza coś, ciągle zmienia, więc jak się bawić, tylko Uchenia. Jego wyroby, szynka, kiełbasa, sałatki oraz też schaboszczaki z chudego zrobią super grubasa. Taki smak mają, aromat taki. Serdeczne zatem podziękowanie za to wytworne biesiadowanie. Pyszne zakąski, suty obiadek składają babcia, a także dziadek. Nasza Bielawska Biblioteka jest już, mam nadzieję, że będą też i kolejne edycje, organizatorem konkursu literackiego na utwór inspirowany fotografiami Bielawy. I pan Zdzisław świetnie do tych fotografii napisał wiersze. Jest również laureatem, zdobył wyróżnienie w drugiej edycji konkursu na opowiadanie o łące Dierików. Pierwszy wiersz, który zaprezentujemy, jest o takiej oto fotografii.
słonie. Przed laty wielu w Bielawie mieście, gdzie sowa gniazdo ma na podejście, a nocą księżyc w fontannie tonie, nagle zjawiły się wielkie słonie. To nie małpiszą, co gryzie ludzi, wciąż atakuje i popłoch budzi, lecz autentyczne, ogromne słonie mają po trąbie i po ogonie. Ogromne uszy, mocarne nogi, dzikie spojrzenia i wygląd srogi. Tak, jak to sobie życzyły nieba. Wszystko, co tylko słoniom potrzeba. Przyszły do sowy napić się wody, nie oczekując wcale jej zgody. O brzeg fontanny biją ciosami, nie będzie ptak ten rządził tunami. Właśnie wykluły się małe sówki, chwieją na cienkich się szyjkach główki. Mamo, wołają, przyszły maszkary, takie niezgrabne, że nie do wiary. Mlaskają głośno, bulgoczą, plują, jeszcze nam gniazdo nasze popsują. Płaczą maluchy, nie ma co zwlekać, trzeba ratować się i uciekać. Mruknęła mama sowa ponuro, wnet zobaczymy, kto będzie górą. Tak groźnie piórka swe nastroszyła, że całe stado wręcz wnet przestraszyła. Płakać, biadolić, to żadna sztuka. Odnajdzie sposób, kto pilnie szuka. Ptaszek odważny, co piskląt broni, to nawet wielkie słonie przegoni. Piękna dziewczyno, jaka to gratka, butla nalewki smacznej dla dziadka. Wnet każda chwila jest coraz słodsza i babcia robi się jakby młodsza. Chodź, mówię do niej, dajemy gazu. Czekaj, wariacie, nie tak od razu. Entuzjazm piersi chude rozpiera. Szczyty zdobywać ja mógłbym teraz. Tyle eliksir ten mieści mocy. Tańczyłbym, śpiewał do późnej nocy. Rano otwieram oczy powoli. Coś w krzyżu łupie, głowa boli. To chyba będzie zmiana pogody. Nie miałem tego, gdy byłem młody. Patrzę na babcię, czy jeszcze żyje. Jest całkiem zdrowa, ona nie pije. Aleś ty, chłopie, wczoraj się upił. Jakiś jest stary, to taki głupi. Ja upił, ledwie była rozgrzewka. Gdzie ta dziewczyna? Gdzie ta nalewka? Czytał swe wiersze, ludzie słuchali. Słowa głębokie, proste i szczere. Dźwięki muzyki na małej sali. Tak niby mało, a tak to wiele. Ma niespełnione oczekiwanie. Już jej dotykał, już kolce miała. Blizna na sercu już pozostanie. Róża innego dawno wybrała. Samotność bywa potęgą duszy, a myśli lecą częściej do nieba. Samotność zdrowie czasami kruszy, znękane ciało leczyć potrzeba. Oto latawca przestronne sale, muza poetę wszędzie dopadnie. I chociaż o tym nie myślał wcale, pisze, szpitalną reklamę kradnie. Mówił, nie męczę wierszami głowy, dostaję impuls i tak po prostu jawi się nagle utwór gotowy, jak bochen chleba po latach postu. Wiersze balsamem, co goi rany. Za zaproszenie pięknie dziękuję. Wieczór dla wszystkich bardzo udany. Ja na następny już reflektuję. Dwaj zacni poeci wzięli się za bary. Żaden już nie młody, ni za bardzo stary. Mają swoje lata i czas nie po temu, by się zachowywać tak po dziecinnemu. O kim tutaj piszę, każdy łacno zgadnie. Przestańcie się kłócić, bo to tak nieładnie. Nic to wam obydwu nie przyda dobrego, lepiej coś napiszcie dla dobra wspólnego. Będę wam codziennie kibicował szczerze, zwycięży rozsądek, co głęboko wie.
pięknie tutaj opisujesz właśnie i te nasze pejzaże, te nasze ziemie, prawda, i te knajpki wszystkie i tak dalej. No to jest bardzo piękne i za to chciałbym ci serdecznie podziękować. Skupiony idziesz w dal bez celu, ostrożnie swym tanecznym krokiem. Przepaścią idziesz drogą, tak jak po fali, tak jak po linie, jak łatwo serce wpada w gniew, jak łatwo gniew przechodzi w żart. Poprzez świat jak lino skoczek, jak na linie zawieszony, jak lino skoczek, jak na linie zawieszony, jak lino skoczek, zręcznie idziesz poprzez świat, tak jak po fali, tak jak po linie. Tak jak po linie.